Kas sa kirjutad käsitsi luuletusi või klaviatuuril? Oi ei, ikka klaviatuuriga. Ei enam ei oskagi. Mm-hmm. Aga selge pilt. Lase lool tulla. Lasen. Vahu Rafanassev. Oh. Ahoi, lasen siis lugupildi. Eesti leiutised. Kalevi poeg leiutas Vooremaa hobuse ja adraga. Hundid leiutasid hobuse nahast Assamalla luha. Muistsed saarlased leiutasid Rock Summeri. Esines keegi Frederik Saksamaalt. Laula, laula pappi, innustasid saarlased. Bornhöe leiutas muistse vabadusvõitluse. Prohvet Maltsvet leiutas valge laeva ja keegi Tartu täitevkomiteest leiutas 5 aastaku. Eesti naised talu köökides leiutasid musta leiva ja kartuli salati, verivorsti ja külmutatud pelmeenid, sushi ja Caesari salati, pipra pifi ja 7-eurose õlle. Jaan Tatikas leiutas interneti ja Saalomon Vesipruul Facebooki. Viiralt leiutas põrgu, kabaree ja kaameli. Ernst Öpik leiutas maailma lõpu 5 miljardi aasta pärast. Tõnu Trubetski leiutas hüperboloidi ja doktor Sõritsa spermatosoidi. Wimberg leiutas Eesti naise õnne. Inno ja Irja leiutasid lapse. Hipsterid leiutasid jalgratta ja sarvraamis prillid. President pall ja käsi leiutas jääkeldri. Ja mina just siin ja praegu leiutasin luuletuse. Aitäh luuletuse leiutajale!